Umepitisha wapi? Yaani matope yote. Ĩĩ. Nona kũu kĩla yima yĩ kĩu. Na lelũ no vaya, by the way. Sasa vijana. Karibuni. Lelũ no vaya. Aye, mũtongoria. Mombasani. Live ndio iko. Kũu kwa mũgagwĩwitha mwĩyanĩkĩtwe kuta makasa, beto. Wewe Mombasa. Okay. Hii ni ya Brayo. Ni ya Jako, hii ni ya Jako hii. Wewe amekata waya. Amekata waya kitambo. Yaani kidhia chuma na cha ndera miwe ya. Ah, kwa serious sana kicheza. Anapiga drum ya mguu. Check. Unachukua hapo. Anaweza shughulika kweli? Aa, nĩ kwamba wathi va? Ndio nĩ nyũmba ya ũndũ. Hapa ni kwa wasanii hapa. Na yu, we, yani. Yu wĩ mũsyĩ kwoo. Nini mũsyĩ Ũkamba yu? Nini? Yu wĩ mũsyĩ kwoo, wĩ mũsyĩ Ũkamba, wĩ mũsyĩ Athi River. Nĩwĩsĩ wĩ dynasty we. Iyo omekalaa wĩ. Andũ makethaa makoka thũmwa. Yu vaa nĩ kwakwa. Ah, yeah, that's nice. Ana andũ makwa. Na kũu kwenyu kũtĩ fan, kana kũtĩthaa na yutia? Wĩthaa na yutia. Fan ĩna ĩvaya. Oh, yeah. Oh, pale yeah. Kwena fan ila sya nzĩnĩ sya bedroom. Oh, yeah. That's nice. Alright, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweo Bench, karibuni sana. Twĩ kũu maeneo ya mwambao wa pwani, na twĩ kũu, twĩ ndambũkanĩ, twĩsie ũkomana na mũnaa ũngĩ. Na mũnaa ũũ tũtindaa naw'o kũũya ĩũlũ ilavi, kumbe tũkĩlasya twataanĩsya ũkethika mavinda ala maingĩ ũtwaku. Nake twĩ ũngĩ lakini nene kĩsasi mwene, kĩtũngũũ nĩ mũkangĩle. Mũnaa ũla ũvevetaa ngitaa mpaka na mayo, ũkasũkĩthĩa yambĩte sawa sawa kabisa. Na ĩndĩ ati asante Franco nũndũ wa ũtũtembelea. I mean, wĩyo, no ũtembele yoyo na itũ atũya tũkũtembelea. Ndienda mwambe kuua chai na mandazi va. Chai icho ũketũye. Ala mashabiki mwana, ala maamũrĩ ma Mombasa. Ene. Baba ito Mtwapa maeneo ya pwani. Wow. Kilifi County, lakini no ndakika 5 ivika Mombasa County. Bas, sure. Pati wa mũsyĩ. Wone kũseo. We, kweli. We wĩ mũnao, ndĩsĩ, ndiaona mwini wĩile taku. Nini nũndũ aini aingĩ mo makwamĩao vaa mũlolongo na lovi yoo yĩthũĩa vo. Ai, ĩsu yoo ya yume yavu nĩ kathũya vu mũlolongo. No masafu, no masafu kidogo kidogo. Yu pape ni ata yu wa decide ũke kũu Mombasa wĩthe na mũsyĩ kũu. Wĩla nĩsĩ wĩna la nyũmba yaku ĩna ĩnamba ũkwata kĩsinga, lakini Ngai alea yevya. Yu. Nena openly nĩ mĩsyĩ ĩlĩ, nĩ family ilĩ. Nĩ family wenda syĩkale nesa, separate family. Kana wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ ekala nesa. Family ĩmwe Ilovi, na ĩngĩ vaa Mombasa. Na kĩla andũ me kwoo. Lakini kwonthe ti kwakwa. Yeah, that's nice. Mũndũ ĩla twĩ mathikonĩ twĩnengane final send up. Ndwĩw'aa nena ngolova viviti. Wĩw'aa nena iveti itatũ kana kĩveti kĩmwe na syana 10. Na nĩ mũndũ wa kĩthĩo, I'm an African man. Ii nĩkyo kĩtumi ũkwona andũ amwe me kũũ, na angĩ me kũe. Wow. That's nice. Sio na kwani mesi onthe, we wĩndavya ndũndavya story. Yu ane kwenda twene, lakini we no nĩ mwĩsĩ, no mwĩsĩ, no thire kuma tene miaka. Nyanja kotokie kwĩndĩ. 2013, tio? 2014, tio? 2014, yona metie wo. Ayo, kuna gitaa leo. Okay. Oh, wewe wamanyĩie kũu Mombasa vyũ yu? Oh, yeah, mekala maisha ma. Mekala maisha ma Kiliama. Iyo na menzetwe ta Kiliama. Nakana nakamba. Na tu, ũsu tũseo. Iwa ai mpaka mũsyĩ kanyika kũu. Kwakwa vai, ndi kwakwa. Yu kĩndũ kya mbee wamba ũndavya nĩ ũkũnĩa simũ ũkambĩa wĩ biasharanĩ syaku, mara wĩ na kũu Kwale County biasharanĩ, mara wĩ Malindi sijui wapi biashara. Wĩla wĩ kũu Mombasa ũkũnaa biashara myaũ apart from wathi? Biashara ila ngũnaa nĩ mbingĩ. Mbingĩ mũno. Biashara ila syetaa mbesa. Ndimanthaa mbesa, ndimanthaa nguma, nĩmanthaa mbesa. Asanii ala angĩ twĩ namo monthe mamanthaa nguma Mũtĩsya. Yeah. Nĩenda nguma nakwatie. Ona ndiendaa manyĩka nĩ nyaũ. Mũtĩsya nĩmanthaa mbesa. Na nĩmanthia mbesa nũndũ without, ũte mbesa, Ndi ũndũ ũngĩkala. Ĩ, nũndũ tene, ũkĩw'a mũndũ tene twakomanaa naku, ĩ, ngalĩ yaku andĩkĩte kĩtũngũũ nĩ mũkangĩle. Ĩ. Ũkethĩa kĩla mũndũ, isu nĩ nguma yu, nguma, ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ũsu, ona asikali maũkũnĩa salute, ũkethĩa kĩtũngũũ, kĩtũngũũ. Lakini ngalĩ yaku ndwandĩkaa, ona ndĩlĩ kana, ona ndĩ madoido ta ya mũsanii. Nĩ yake nona ngũnaa syĩndũ syakwa. Ngũnaa syĩndũ syakwa private. Na maisha private nĩ maseo. Maisha private nĩ maseo nũndũ yu yete kana kwĩta kũndũ mana. Wethĩa kũndũ tĩthĩtye tũvalũkũ. Ĩ, kwanza tũvalũkũ kwa tũtane. Keva kamwe ta ambaye kamwe kwanza. We, kwanza. Ĩno yĩtawa real hustle. Yu ĩno yĩtawa real hustle. Ere kangi. Kwanza, yuko we. Timo. Kũndũ tĩthĩtye tũvalũkũ twingĩ. Hii ni mbesa na sio sitting room ya. Hizi sitting room. Na pia no tũpeti. Na tũpeti pia, tuko twanake. Na tũnini. Ere tu. Timo, utaweza kuwachukua hapa kwa meza, utaona. Hebu aone. Twingine ndio hata tumelala. Au tushafika. Tunasikiza venye tunapiga leta vitu. Hii ni cash money, hii inokote hustle. Yu. Hii ni pet, hii ni hustle. Hustler mwene, yu, ona alama meita hustler. Unaona, na kuna wengine shambani, tutakupeleka hapa shambani uende udeal na wao. Timo. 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 Unaona wote? Kabisa. Hawezi isha, wamejaa na huku. Wengine wako chini. Wako chini ya nini, lakini sasa wengine wako huku na waona huku. Sasa nĩ nyũmba ĩ. Nĩ nyũmba, nĩ ndĩa nĩ mwanie. Tũngĩ tu. Sorry, sorry. Anũkwona inya kana tũla tũngĩ twĩtawa kyaũ? Tũla tũngĩ twĩtawa ata? Tũsili. Ĩ, tũsili. Twetwa tũje, twetwa tũje. Tũje. Mũtwĩtaa tũkyaũ? Ini vaa nyũmba ĩ. Nĩthĩaa na tũpeti. Nĩthĩaa nĩ mwanie kĩla kĩndũ kyonthe. Akwĩtha nĩ Ũkamba. Pe friend wakwa nambĩie ĩno ĩmwe yĩ nene nĩ kuma na 3000. Ĩĩ, kũu nĩ ma mbesa mbingĩ. Na maumo masyo nĩ mbolea. Nĩ mbolea. Ĩĩ. By the way. Ĩĩ. Mbũkũ itatũ wa Kĩsulu. Ĩĩ. Yeah. Timo, unasikia hiyo ba? Hiyo ĩtasaidia sonzeo mũno vyũ. Na tũyĩme vingo ya YouTube channel. Tũona na syondo tuyani. Ũla ũkwenda tũvalũkũ, akũna simu va, tũvalũkũ tũsili no akwatwa na 250. Nĩngwĩsĩ, nĩwĩsĩ nĩendete na sijara na elika mĩnyama. Ĩla ngũka ĩngĩ nĩ na ngalĩ. Nĩngũkokoa. Ũkawose. Yu ona twenũka yu, natavya Timo twenũka twamba ũthi ũshago twamba ũsovya tũsũmba. Nũndũ ve mũsee vau ngũmwĩe vaĩthya mbũi mũonza. Yu aĩ. Nakwata mbesa mbingĩ. Yu kũya ũshago nĩwĩsĩ ũndũ nonie mwana mũtumĩa ũngĩ atethya. Mũtumĩa very serious. Yu kũya mũsyĩ kwitũ kwĩ nyeki mbingĩ vyũ. Ũtemaa nyeki yĩ green, ũkaiya mũnene ĩkanyaa vyũ ĩkoma. Na ũtemeiya, na ũtoveaa ou, ũvovaa kĩkuti ũu, na ũesũsya va. Tũya, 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 na ĩndĩ ũthi vaya supermarket, ũtikata. I mean, Agrovet, wĩthooa ila pellets syayo, na twĩkĩe kĩw'ũ. No. Nũndũ yu tũya dry matter. Ona tũnyi. Ona tũtĩkĩaa ndawa. Ĩko tũkanda, tũtĩnywa ndawa, tũsamũ tũ. Yu nĩweta pellets isu, nĩ ila sya booster, ila sya vitamin. Yaani, nĩ lĩu, pellets nĩ lĩu, nĩ kata no survive na pellets peke yake. Nĩ lĩu, nĩ lĩu processed, ya. Yu ũtũnengaa nũndũ some vitamins na nini, nutrients special. Then yu nenga nyeki, na tũya nyeki ya kĩthekanĩ, ta ng'ombe tũya, twĩtha twĩ sawa piũ. Na yu tũũ nĩ kũĩthya ka space, wetha ka space ka wĩthĩtye syĩndũ ici ngĩveta na ona ngũkũ, vena ngũkũ kũinekie kwa nũndũ wa thĩna. Wow. Ka space u kanu, kanethasyo ngũkũ, kakethyo mbalũkũ, kakethyo tũsili. Nĩ farming, ka space, va na kaino kanini. Ĩĩ, nĩ siku nthĩ mo. Nye nĩ va nyũmba ĩ. Nĩthĩaa nĩ mũsyĩ. Nĩw'o, ĩĩ. Nenda tũvalũkũ, nenda ngũkũ, nenda tũsili. Twĩvo kwa wingĩ vyũ. Yu Kenya nzĩ kaikũtinda mũtasya Akenya atĩ Akamba kaikũtinda mũtasya nĩ kũmũ ninyu mũtekwenda think. No mũtekwenda ũtũmĩa. Ile ngũkũ ino, nũnũa, ina value, ina white meat. Ĩno white meat ya, by the way, na andũ aingĩ marachange it into white meat, kwa hiyo no industry yekwĩana. Ĩla ngũka ĩ, ĩla ngũka ĩ, nĩũka kwĩ time, tũvĩvye ĩmwe, nenda kwanza video tũivĩvye mpaka tũye. Ĩ, twĩ nake. Ndũmana. Vaa hotelinĩ, retail price nĩ 2000 kana 1500. Wĩtwaa kwambĩa tũtatũ tũna. Kwoou watwaa twĩlĩ. Watwaa twĩlĩ no wathoa mũtu wa wiki mũima. Nĩ mĩsangiki, na maisye mĩsangiki kwa mĩtĩ, nĩ ya mbũkũ na videsi. Na mĩsangiki ĩtũ ĩsaa kũnzĩa. Ĩĩ. Nĩ ya syĩndũ. Nĩ mũndũ ĩsasa ndaya mbũkũ nye nũndũ nasi. Na nĩw'o sya nyamũ ĩko ve mũndũ ĩsa kwa avoid ke. Okay, ni sawa. Yuko wewe, yu nĩona hii hapa kwa Nairobi, namanya kĩla kĩtumaa wa. Na wathi yu mbona nĩ sawa kuona kũ postani o saa ingĩ na ve vindo naona mavune ũkethĩa ndũkwavanga wathi. Thĩna ũla mũnene nĩ ma artist ĩ. Nĩmavalũkilye thooa. Nyie ngũnaa wathi vala nĩvĩtũ nesa. Actually, ve andũ atatũ. Ilavu itatũ inambĩtĩte. Na nĩnalea thooa woo. Nũndũ they are paying very little. Na andũ ala, asanii ala itũ anene, mo makwĩva mbesa nini. Imaiva mbesa nini. Wa expect ala angĩ mevata. Inyonthe mwĩthesya. Newie veo mĩnandĩ, lakini isu no nzeke, mũndũ aendaa akakũlya wĩva kĩsasi kĩva, akaewa 60,000, achenguka 30. Half the price. Wakwanda kati na yu. Yu thĩna ũsu twĩ yu ndũketwa ĩngĩ vau nĩngĩ makwata mũndũ wa laisi. Thĩna ũsu ayamba kũkokwa makũnĩo mbathi isu syaku ũkwĩsoko na thĩna ũsu twĩ naw'o. Amba ũvingwa na Stella. Thĩna ũsu twĩ naw'o. Lakini ve time sya kĩla kĩndũ kyonthe. Ve time syo copy paste. Na mũndũ Ngai amũnenge mana athũkũme ĩvinda yake. Ĩkoka ũthela voke ĩngĩ, voka angĩ. Na wewe, andũ aingĩ mathela matena project mekĩte nũndũ ĩ. Sometimes no nginya ũsie value ya wĩa waku. Wow. Na kelĩ, kĩndũ kya kelĩ, mistake ĩla nĩtwĩkaa, musician maithawa na any other thinking apart from playing music. Akili yaku elo think outside the box. Yu elo mbala ngona wathi ndiwe. Nĩ kwatine na mili na kona wathi. No, ĩvinda nakwonete. Ĩla ĩvinda umĩte vani kana ũko perform muziki poa, kũndũ umĩte na kũma tu. Nĩ ta 2 months. Lakini wakoma na kwa ngalĩ ile lũ nĩtherete mauta. Ha? Andũ makwa nĩmaĩsaa na makaa na makoma. Yeah. Na nga travel na ngeka syĩndũ ila nĩkaa. Yeah. It is not because of music alone. Kwoou tũivundisye kwĩthĩa na some other things twĩka. Maũndũ angĩ me kando. Yeah. Nĩkyo kĩtumi kwona kwĩthĩwa na mathĩna aa maingĩ. Asanii nũndũ matengemeaa ngewa ya wathi. Wathi woka wa faili, ũketha mũsanii aiwetwa kũkw'a nũndũ nde ũndũ ũngĩ. Na matindie mavoete kũu silingi 5, 10. Mbĩke, mbĩke, mbĩke. Na yu kwanza kuvoya mashambiki. Kuvoya mashambiki. Ũkakwata mashambiki maseo, lakini wĩmavoya mpaka onamo maiboeka. No, no, no. Maiboeka. Mwanamuziki ale kwĩthĩwa nake nengane. Me, I don't give. Sawa, yu tabia ĩsu ya waya nĩ nthũku mũno mũtĩsya. Na nĩyo ũtumĩte tũivaũthw'a na andũ. Yu kesa kwĩthĩa mũndũ ndemendeinie weka. Ndemendeinie weka. Na yu ĩkwandavye nũndũ, okay, nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe nonete i mashambiki, I mean, asanii. Asanii makekwa mũno mo ene kwa ene, ũkona mũsanii akonge ũyũ, ũkona nake akonge ũyũ, na mashambiki ma mũsanii ũyũ, na mayoka kwa mtandaoni, mayĩvĩkana kuma, yani, kĩndũ kĩu ũkyonete. Kĩndũ kĩu ĩ, kĩthĩaa akili ũu, katika field ya wathi. Asanii aingĩ mendaa ũmanyĩka ĩ. Yani, tu bora amanyĩke, nũkũ exist. Nũndũ aina ndaũmanyĩka. Lakini anena kĩndũ kĩngĩ negative kya mũndũ ũngĩ, nũkũmanyĩka. Yu, isu nĩyo tabia ya andũ ala mathĩnaa. Kũu negativity, eh? Negativity. Wĩmantha ĩ. Akauma, akaina akongete mũndũ. Ndiaiwe winĩte wathi ũyũ. No, nyina nĩ tikwĩthĩa ĩ. Kongete mũndũ. Eka ngũtavye kĩndũ kya mbee. Tuma generation ya wene Ken avuma. Ken ĩla navumie. Wewe dynasty. Ken ĩla navumie. Andũ aingĩ meina against we. Nĩ kana makwate ĩsyĩtwa. Eta Kalembe mate ataki Raila na Mungata, nĩ kana makwate ĩsyĩtwa. Na yu andũ aingĩ mamanthaa syĩndũ. Yeah. Ona kĩndũ kya ũvũngũ anene nĩ kana akwate attention. Na syĩndũ isu kwosa nino nzeo, nũndũ we nĩsinye ngũmaelewa. Yu mũndũ wa mũthemba ũsu ndũmwĩa nũkwĩka naĩ nũndũ nĩ nzaa nĩyo ĩkaa ũu. Ava ũmwe nĩwĩte asya nũndaĩte 10,000. Na yu nũndũ we nĩnamũmanyĩie, nĩwamanyĩiw'e. No okĩlile ina wathi asya Vuusya Ungu nĩwamũũĩe amplifier. Okĩlile ina asya kasaundi sya mwĩki ata. Nũnokie kwaku. Kwanza nokie kwaku. Nĩ kwaku nokie. Asya nũndaĩte 10,000. Na yu nũndũ we no mũndũ kũmantha kiki. Ona nake nĩwaĩle kũweta kĩndũ kĩngĩ nĩ kana oneke. Lakini kiki kĩmantha ũu, kiki kĩmanthawa na hard working. Na ve ũndũ ũnene no syĩndũ sika backfire. Tondũ isu anenie. Yu ũkĩa Vuusya Ungu nũkũng'eete amplifier, naku ndwĩ ngitaa. We mũndũ te kĩndũ, yu kamwina nũke vanga kĩlĩmu ngasya ĩ. Mũtĩsya mama ũyũ nũwekĩa kavalũ kamwe ngusunĩ. Ona kwĩ wambĩĩa ũkonge. Kweli. Ĩ, kavalũ ketha nĩ na ngalĩ, kaandĩtia, kaandĩtia. Yu ngatala ngetha tũvalũkũ twakwa twĩ 30 na uma va nĩ 29. No nasie mũtĩsya mama ũyũ nũwekĩa kavalũkũ kakwa ngusunĩ. Nũndũ nĩ natuo. Na iwe yu kwa vaa ketha vai kĩndũ ĩ. Na nguma vaa kwasi no wambũĩa ĩ. Yu nĩ wambũĩa chao. Yu. And it is reality. Nja nĩsyo syĩ ngewa mbingĩ mũno. Nja. Nũnaa mũndũ, ve mũndũ amũkaa ate kĩndũ. Na etinda ate kĩndũ. Mũndũ ũsu ũkesa ũkinya kasui kake ka mũthenya ũmwe, avanga ũmũae nzamba. Why? Nũndũ mũndũ ũsu nde kĩndũ kĩngĩ. Ithyĩ ndĩkũnaa deal, oyu ngotavya, ewe, oyu ngotavya. Ndĩkũnaa deal, ve andũ nĩthũkũmaa namo anyanyawa. Ve mũndũ wĩna 85,000. 85,000, na syĩna myaka 10. Ve ũngĩ wĩna 200,000, na syĩna myaka 10. Na namakũnĩa simũ, nĩmavoyaa simũ. Mũndũ akauga ata kũseo ĩ, no akwatie kasamũ, ndinakwata, nĩngũvoya ũkwata, nĩ kana ekata. Yu lakini kũu kwitũ, mũndũ eke vitii. Ũndũ ũmwe ĩtwa na ĩvinda ya Ngai nĩsyo. Mũndũ eke vitii maũndũnĩ. Na yu syĩndũ ila ngũnaa nĩ mbingĩ mũtesya. Ona ino ngũnenga milioni. Ngakwĩa milioni nĩ kuo inayo. Na kwĩtha ndwĩ ũndũ mbĩka nayo. Lakini mũndũ te kĩndũ. Kũnenga silingi 2. Ũi nasyo ĩmwe etae change ũnĩ. Kwĩthaa kwĩ mathĩna. Kũu nĩ lifestyle ya wanasanii, asanii makũnaa kĩu nũndũ mwe. Ĩla wĩw'aa Aswahili masya, "Debe tupu aliachi kutikatika," yani aliache makelele. Mũndũ ũkwetye syĩndũ syake ona tata na suone naku. Mesa kwĩw'ana na mũndũ. Lakini nũndũ nĩ kiki mũndũ ũkũmantha. Waiti ngũkũlya ĩ. Ndũsiasya mitandao. Nĩw'aa mũndũ wĩthawa Gaucho eyuma Ruto. Nĩw'aa emumanga Ruto live. Lakini nũndũ ũtumani wake, ayuma mũndũ ta president. Na president ya mwendo iti ngũkũ ndĩmina chao. Ndĩmelia mbemba. Lakini president ici ndakwatĩa nũndũ nũsĩ rubbish na maisha vela kwili. Yu wese kĩtao sya tũmũndũ. Yu kaani kamũndũ ke ũthĩna. Yu nĩ tindi ũkwata na oke mpaka nge maike yake. Thĩna nũtuma swaĩ. Andũ meka syĩndũ mbingĩ. We pretend that, twi pretend twi kwĩw'a nyai tĩnĩ. Nĩkũlya syana syakwa i school na kyaũ, project syakwa syĩka ata, maũndũ makwa mai nesa ata, mũndũ ũngĩ kwasya nĩmũtaie 10,000. Actually, no ngũsũngĩe vau. Nũndũ ndaiwie ve mũndũ, ve mwanamuziki ũnaisye namũtaie 10,000. Nũndaĩte 10,000. Nĩnosaa athũkũmi. Ngamaĩva mathi ũthũkũma. Na inenda kũsũngĩa, kuna ndiendaa kũsũngĩa. Na nyie ndilikaa stage for more than an hour. I'm a professional. Ndisa kwina masaa elĩ. Ningĩ nĩ angĩ. Na nĩmbundĩtie andũ na ĩsyĩtwa. Naĩle kwina 1 hour na masaa asu angĩ ũyina ngũkũĩva. Kũlingana na vala nĩvikĩte. Ona nenda ũthi show ya Koffi Olomide, thi show ya Diamond, thi show ya mũndũ ũngĩ. A professional musician, unaimba sana, unaimba 1 hour, 1 hour and a half, masaa elĩ. Nũndũ nĩwasovisye kyaũ, nĩwasovisye wĩa. Yu athũkũmi ala nosaa Ngai namo show. Anathi show, ngĩmaĩva mbesa syoo. Lakini mũthũkũmi ũsu waku, ũsu wokie kũla wĩasya nĩũtaĩte. Twaendie show ya mbee, namwĩva, ya kelĩ namwĩva. Actually, ninyie namũtwaie Malindi, ndesĩ Malindi va. Na show ya katatũ, nũndũ ũla ũtumanu wa kwĩthĩa unprofessional. Ĩla twavikie vandũ vetawa Mariakani, aioswa nĩ mashabiki. Ai athũĩwa ũkĩ. Athũĩwa ũkĩ. Athi anywa, nywa, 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 nywa. Saa sya wĩa syĩvika, namwĩtie ambĩĩe stage masaa ala make. Wetha ndomanya ina kyaũ. Yu nenda ndavye mũtĩsya ngwĩtĩte ta star, ũkaina wathi waku. Na wavika, wĩmantha wathi waku ya, wĩambĩa kwina wĩw'a nĩ too. Wathi wa etawa kaka nĩ nzũkĩ. Ota kwĩtha nĩngwenda nzũkĩ. Ndisĩ vala wĩnye. Yu mũsanii ũsu akũnie. Mũsanii ũsu akũnie wathi ũmwe wema, aina wa nzũkĩ. Aina wa nzũkĩ wa ema. Wewe mmetusumbua sana na tuko live. Tuna record hata wewe unaingia hapo na funga, nyamazeni please, eh? Wacha kufunga mlango, mlango una kelele pia, wacha kuongea, ni dakika chache tu tumalize. Tutakuja kukata hapa timu, sawa. Wana. Mwana ũsu ainie wathi ũmwe wake, wa ema. Wa kelĩ aina o kakaanĩ wa nzũkĩ, wa ema. Eia ngitaa nzĩ na athi akoma. Na vala ũkometwe ninyie nĩ mũkomboe nyũmba. Yu oi mũthũkũmi waku ĩitĩ, ũmũnengete wĩa. Athi aemwe nĩ ũthũkũma. Soko no expect ũmwĩva? Nĩngĩ mũndũ ndaĩvawa kĩvalũa kũlingana na wĩa mũseo wake. Oyu wĩna mũseo mũseo, then kwĩola ngwĩtĩe nũkwemie. So kwethiwu. Na nĩ aji, ame anini. Meke kĩndũ kĩmwe. Okay, nĩwe tũmwĩsĩ tũvalũka. By the way, yu ve mũndũ nambĩie ona kĩndũ kĩu nenda ũkĩ comment nesa, nũndũ kĩndũ kya mbee neiwe nĩ mũtumĩa ũngĩ, no ndĩsĩ, anambĩie, wathi nĩ kana succeed. Number one, ĩtha na discipline. Of course. Number two, ĩtha na discipline. Na number three, ĩtha na discipline. Na nĩyo ĩtumasya nĩ survive. Ken wa Maria ambĩie, walika kwake ũko, oyu ũilika mbandinĩ kwake, ambaa kũsomea mĩao. Ĩĩ, nũndũ ĩla wĩtũla mĩao, ũketha nũtũlile mĩao, na vai kĩndũ mũketha mũtonya kũkũla. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona Ken wa Maria surviving. Ken wa Maria surviving, andu nĩ ngangari na nũmavũaa makovi. Nyie nĩ, at least nĩ ngoo ĩngĩ ya, nyie ndiendaa onania mũndũ. Ngwambĩĩsya wathi, ngĩkũna wathi mwana ũsu nakwĩa au, avakwana sisũva kĩlavu. Na kũthambia syo. Kĩla kĩlavu kĩla nakũna. Ina nenda ũnirelate nake. Ĩĩ, ndio, nĩ kweli kĩtawa Prime Time. Baba, na wenda ngũnenge mwene ta wasami wa Prime Time, nĩwona nake. Ba Bombolulu. Oh, nĩ nati opo nĩ sake ya mbona katito makũna. Ethukĩĩsye nĩ ngũnenge ripoti. Ethukĩĩsye ngũnenge ripoti. Yu nakũna kĩlavu kya mwana etawa Sami, na nĩngũnenge Sami oitĩ ũneena nake. Ndisukana. Ngĩkũna kĩlavu vau, mwana ũsu atesĩ ngitale myaũ. Wĩa wake we wovakwani isũva ila alevi mekata. Na kũtuta kĩlavu, na kũthambia syo. Na ethwa na interest na Ngai amwĩtĩkĩlya esotw'ĩka mwana muziki. Yu ĩthĩa kuma ĩvinda ĩsu, evakwanie sũva, alevi maminonyo, na nĩsĩ alevi, ũvakwanisye sũva mpaka matavĩko moku, kwa andũ maiyo oku ũte, na wĩa ũsu nĩ waku. Ngai, Ngai. Wĩa ũsu nĩ wa ningĩ, tineno no kweli. Okay. Yu nyie nambĩĩe ũkũna wathi mũtumĩa ũsu waku evakwania sũva ilavu. Na ethambia syo sya maumo ma andũ ala angĩ. That time nendo Wambĩĩa kwa Mombasa. Andĩkĩtwe kũu. Na nũndũ nĩwendete wathi, Ngai ena ĩsomo mũtetheesya ambĩa kũna wathi. Na yu we maĩkũlye, ethĩa mwana ekũna wathi, na vakũaa isũva, ngĩthũkũma kĩlavu. Mũndũ wathambia wa kĩlina. Na enũkie wathinĩ. Na nũkũmbandĩka tĩ kũno nake. What is the trick? No nginya wĩkũlye. Na asoma vala nĩ ndakaneno. Yu syĩndũ ila ingĩ twĩkaa. Ĩvinda ya Ngai nĩ nĩsyo. Mũtĩsya meweo, kasũmba kaa ũkeno, it is not less than 3 million. Nũndũ vaa vena title deed. Na vaa aĩ, kũũ ti Ũkamba, vaa ti Masakũ, kũũ ti Katoloni, kũũ ti kũũ Ekũtha. Vaa nĩ Kilifi County, na lelũ nĩ 50 meters, nyie nĩkalaa lelũnĩ. Kuma vaa kũvika vaya, nĩkalaa lelũnĩ. 50 meters, eh? Nĩw'a? Na kuma vau kwenda ũkanganĩ no ta another 50. Na kuma vau kũvika ũkanganĩ, syai mũno nĩ 100 meters. Yu ĩ, nendai ũmbose nyie yu ti. Ethĩa nĩwĩsĩ kwa Athi River, i Mansion 8. Na nĩkalaa the other 50 meters, mpaka lelũnĩ. Ai, we Mombasa. Lelũnĩ kwĩkalaa andũ ndia. Kwĩkalaa andũ aĩ. Ĩla wĩsa kwona mũndũ vakuvĩ na lelũ, mũndũ ũsu mũĩ. Ngũlĩ syĩkalaa na kũu ithekanĩ, naku, naku, naku. Ithekanĩ kwĩkalaa mbũi na ng'ombe. Ngũlĩ syambĩĩe kũka lelũnĩ. Iya, kwĩ, syũkaa lelũnĩ. Syũkaa lelũnĩ. Syũkaa lelũnĩ. Syũkaa lelũnĩ kũya maiũ na ABCD, na syamina kũya sisyoka ithekanĩ. So, nĩ relate andũ ala matelewa ta ngũlĩ nũndũ wa kwĩthĩa. Waĩle kwĩthĩa ũkĩ reason out. Yu ĩtĩ mwanamuziki ũla wambĩĩa. For example, ngwenda kũnenge. Na I'm going to repeat it again. Oyu anamuziki ala twĩ na 20 years and over. Ninye, Mananja, Malũĩnĩ, na Ken wa Maria. Twĩ na 20 years and above. Kĩwanzanĩ. Kĩwanzanĩ. Na ũmea moko no ĩtĩ tũlikaa kĩwanzanĩ ũkesa kwĩthĩa nĩ makwĩvundĩsya kũkũna music. No kwatia? Secret nĩ myaũ ĩsu? Secret kĩndũ kya mbee nĩ discipline. Ĩla wewie Ken otavya. Na ona Ken asurvive oyu ti nũndũ wa discipline. Ken nũvũaa andũ mpaka makovi. Na Ken ũvutĩaa pala wavĩtĩsya. Nũndũ we Ken ethaa na athũkũmi extra. Yu vengine andũ angĩ twemavutĩa mũndũ saa ici nũndũ nũvuta mũndũ wathi ũngame. Nonie mũna ũngĩ wĩtwa Kaluma, eteela kamani ndĩsĩ kekie ata ve kĩndũ kamũkoseie vau me live show. Na eteela, na okothe lũu, ate anwa ngita, anoona kaumalũkya mbonza. Yu vethaa vaitu. Yu mũndũ ũla ũsomoana na ini, no kweli nĩ Ken. Nũndũ Ken ethaa we standby. Ethaa, no, na wona mũndũ ĩkalaa kĩngĩ angatĩ. Ethaa e standby. We mwaminana, mwaemanwa vu, ũreplace we. Na tũkũ release, na tũkũĩva. Ĩĩ, na ĩkwata nzyonthe. Lakini ngũlĩ isu ingĩ ikwasi nitaĩtwe. Nitaĩtwe. Nĩ ikwĩkala mũno na ndũmanthaa kiki na kũnena kĩndũ kyonthe. Mũtĩsya ĩ. Pe kĩndũ ngoni sya ũyo. Ndiamba nĩ kweta medianĩ. Pe kĩndũ ngoni sya ũyo. Kĩ worth more than 6 million. Ai, noni. Nũnjonie? Nĩwonie kĩndũ kĩ worth more than 6 million. Nĩkĩwetea medianĩ. Kwa watindanganisye na songo nũndũ nĩona. Ngũna. Na ndienda kwanisyo ila tũnasyo. Ti ũseo lakini tũmanthaa ivindi si saa syonthe kũnguroea. Ũkwĩthĩa akili yaku ivindi sya ĩũlũ, wetha wĩ dormant. Wetha wĩ dormant, maũndũ makainae. Na tũkĩvundisya kwĩkala mbee, wĩse kwĩthĩa wĩna ũnĩ. Nũndũ wĩkalaa nyũmba ya 2000. Vala ma nyũmba ya 2000 itĩ. Nyũmba ya 2000 nũndũ mwana kitchen kĩ kyakwa kĩwa. Ĩ kitchen kĩ kyoka. Ningena ngumya ngazi vau ĩ. Ngumya ngazi vau ĩ. Na wele je kondolo, no akoma. No akoma. Akoma, no akoma. No akoma, no akoma. Akoma, wĩ sawa vyũ. Kakorido kake vaya. Waleche kitanda. No akoma, no akoma. Akoma. Andũ mendaa levels. Mboya Ngai, nye mboya Ngai. Nĩkale ta nganie. Na ngwamba ũmũiga. Na ngwamba ũmũ respect. Lakini kiki andũ ama mantha vaa. Twambĩe wathi. Methũkũma kũndũ kũngĩ. Na mavwa ngwĩtĩka mino mova. Kũla sya kĩtumi nĩ kyaũ? ABCD. Na ĩla vo kĩndũ kyathio naĩ. Nyoka, ngwati tũkosane mala mando. Tũkosane mala maingĩ. Maingĩ vyũ. Twĩdivĩte mala maingĩ. Vyũ. Na tũka twĩkala nthĩ. Tũmea vurango. Kai vaa ve kathio. Tũkũnoa na twĩmina. Lakini ndiwi media, tũkatwĩka tũ media, tumia andũ ngũa. Pe andũ ĩ, my friend mũndũ atakũnĩte simũ, akasya mũna, ndũme ya na ũtaya. Nya, siwo kwa thũka nĩ ũtali nyaka tũvalũkũ tũngaya. Kwa thũka inya tũvalũkũ tũ nĩ mwe. Kwa thũka inya tũvalũkũ tũ, na kavalũkũ kama vana kwa nĩ 1500. Na iwa ile rotoka thoa mũtu na kĩla kĩndũ. Kwa thũka iti yoketha vurango ndi kĩndũ nĩ. Na wĩthĩnza kamwe. Nilikavanga kwata tũvalũkũ tũtatũ. Isu nĩ 4500. Na vaingwa tafadhali. Nũndũ nĩsĩ vala ngũtwaa. Na ngĩthi vaa ngĩthooa mũtu na kyaũ na kyaũ na kyaũ. Isu nĩ savu ya wiki ũmwe. Na kĩla mũthenya nũndũ ndina mboka, ngathĩnza kavalũkũ keva. Kamwe. Kavalũkũ keva. Kamwe. Andũ makwa nĩmakana menaya. Kwanza isu mboka ya matukũ ene. Nake pe mũndũ atokĩlile simu akasya ĩ, we mũna. Isu vai kũni kũthũkie kũsa ndingi wete kwingĩva. Mbĩkĩsye 200 ũtaya. Si piga mahesabu ingine bana. Mũndũ ũngĩ nena, lakini namanya kĩu no kĩwanza kya wathi ũndũ andũ makũnanaa masinga. Na nĩwe namba yake, nĩmũtetheesye. Na twĩmina ndatĩka ta 30, nakũnĩwa simũ ĩngĩ. Nĩ mũna, nĩ mũndũ ũngĩ ndamwĩsĩ. Ambĩa, yu ũla mũndũ twĩ nakwata namba, ambĩa, "Paa ndĩ na mũna waku vaa wĩtawa ngania ĩ, na yu ĩ vai kaĩndũ kwenda voya." Namũkũlya, "Tuma atakũna simũ na namba yake nĩkĩ?" Acha, angũnĩe simũ na namba ĩsu yake. Angũnĩa, ambĩa, "Ninye nĩ ngania kyaũ, yu twĩ vaa ĩ tũkũna wathi vandũ, lakini tũikwenda tũ Jack Pin, tũikwenda tũ support nũndũ tũ Jack Pin twa nini, Jack Pin nĩ ila syĩkĩawa cable, kana ilichwa vaa mixer. Ĩĩ, mixer. Yambĩa yu tũ Jack Pin tũtatũ twĩ na thĩna, nĩmatũmĩa 450 mathooa, kamwe nĩ 150 mathooa tũ Jack Pin tũtatũ, namanya we wenda ũngũnwa ĩsinga we. Wenda ũngũnwa ĩsinga, lakini yu nao kĩwanza nao nĩ kĩse vyũ kabisa. Na yu kaka tũendee vyũ. Ũndavye nũndũ ve ĩvinda ta nĩ MCSK, ũka ũkethĩa yu wĩw'a mbandi, andũ ma mbandi meũkũnĩa simũ meĩtwĩa, "Twĩ mũtitũ, tũkũnaa wathi mũtitũ wa ndei." Na yu star ũla twĩ ũkĩte ĩ, mũdosi ĩ, nĩwasemba, na yu twĩ vaa, twĩ na fare, na yu katika uchunguzi wakwa nesa kwatĩa ndĩthĩa yo ndanzi nĩvĩe, kwatavye challenges ila wakũna ndanzi, wakũna ndanzi ĩkavya. Oyu tũneena, last weekend ve kamwana kamwana kanambĩtisye mĩio, anamũnenge mĩio. Athi akũna thusi. Anavya. Amakũnĩa simũ namũkũlya, "Mĩio nĩkũsyoka?" Ambĩa, "Mavai, ko ĩsyoka. Lakini nĩngwĩkĩa bidii mũno ũnĩkala." Namwĩa, "Makũka ndavi nĩkala. Ndavi nĩsie." Ũũ nĩ ũngĩ kyokwa nakũna masavu make anaete. Aete, ndũnangũnĩo ĩngĩ the other day. Ambĩa, "Nĩkũ kwanza?" Ambĩa, "Mantha kwani kũthũkie mũno nĩngwatie kawĩla na nĩkũthũkie. Nyie nengome iyo ngathũkũma, vai thĩna." Na nũndũ nĩnaelewa nĩ challenge. Kĩla tĩvoyaa nĩ mĩio ĩsyoke ĩ kyaũ. Ĩsyoke ĩ mĩima. Ĩla mũnenge. Athi akũna. Ambĩa ĩtakũna na imbesa sya ũtũnga syĩ kyaũ. Siĩvo. Namũkũlya, mĩio ĩ sawa, mbea, mĩio ĩ sawa. Namwĩa ĩkala o vau ĩ, either ũmanthe ũya, kana ũmbeteele. Mpaka ĩla ngĩkata. Mpaka ĩla ngũka. Challenge isu si lakini Atosa nĩwĩthaa ĩvĩte, Atosa no, no, no mavinda angĩ nĩmũnengaa mana. Ndio mũndũ akamwĩa, osa na nĩnenga 2000. Isu nĩ in case yatiwa, nũndũ nĩsĩ ndonya ũtiwa. Nona ala Akamba masyaĩ. Akamba ma tene. Mona kana ke, mana kana ketha kana kavyũ. Enda akozo ĩkonge. Na kio akuvĩ. Akana ka, hii enete mekiwa ĩkonge, nĩ hiyo ĩkũlya nĩ mzee wa mathangi ata. Nĩwonie dalili ya chao? Kaketema. Kana nĩkakwĩtema, no akwatie? Ĩĩ. Yu, nĩkyo kĩtumi wonaa atosaa ngili, na nenge mũndũ. Ũmũnenga mbesa isu ĩsĩ kana, ii no syake syo transport. Nũndũ ĩkũna thekata. Ĩkũna nthũka. Pe mũna ũmwe. Ngazi yokela nge ndiũ konga we. Ve mwana ũmwe wĩtawa Kĩlĩmbĩ. Na Kĩlĩmbĩ nenda kũũnenge. Nenda kũũnenge namba yake. Na naũnenge namba yake. Ũneene nake live, na kĩndũ kĩu kĩkekĩa vaa. Anengie mwana ũngĩ mĩio Mariaka, Mombasa. Na mwana ũsu asembatie mĩio. Na athũkũmi. Na kĩla kĩndũ kyonthe. Mpaka suo. Na kauti kaseo. O asu amelalamika masya mataitwe. Mũndũ etie mĩio, etie ataitwe. Ũtelinĩ wendie akovaya, nũndũ level ya kũthi, mbandi mbingĩ level ya kũthi mendaa kasya, tũnenge lĩu tũkwĩwa ũyo. Na ũyo sima sithi. Ĩvathelwa. Nĩsa kũthĩa kyoko. Kyoko we mũndũ hoteli. Ũnaigua story ya, nanengawa nĩ Matũngũlũ ya Ng'athĩka. Eh? Story, ũnaigua story tũnanengawa nĩ Matũngũlũ ya Ng'athĩka. Ĩĩ. Mai met, ya. Mathi, mai mavika. Nĩmanengetwe wĩa piũ na makanewa deposit. Na deposit nĩmambia oya. Ya. Yathela mai kĩndũ, na yu mavika, yu mate kĩndũ. Na yu mavika. Kĩndũ kya mbee, mĩio ala meĩkwetye, yakilia yaema kũneena. Ti, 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 makũna simũ, nini maetewa mĩio ĩngĩ. Kũconnectiwa mixer, yatwaa syũki. Vatikana ve Mũnzaire wĩ vau wĩthaa na mĩio kali mũno piũ, kwanza yake yĩ mathangũnĩ, ĩtaavingũa ĩmwe yĩla wetie. Na yĩ vau store, lakini akũnĩwa simũ, akũnĩwa simũ. Osa taxi, ooka. Ĩla wookie akwatania mĩio ya test yu, yĩ test yu. Ĩ, mwana ũsu ng'athĩka asya, yes, Satani ti mũtumanu, ndetĩkĩla twaibĩke. Nũndũ wa kwĩtha yu nende twakwata mĩio ĩla ya class kya ng'athĩka yu. Neew'a nesa, na amba kwĩtya kasũva vaa kaũndanĩ, akove. Ona mbĩlũ. Anywe, anywe, nũndũ iyo yokasa. Yu mwanake ũsu ambĩa, yu makilie yu mai test yu, akũna ngitaa yu, atata kala kasolo solo kake. Kwĩ intro, ka intro. Tili, ti, ti, ti. Kũsisya mona amplifier yakanĩte mwaki. Eka ila ingĩ syĩtwa. Jale, jale, na nĩ mpya. Jamaa ũngĩ amwĩa yu nĩwĩsĩtwe na deposit. Yu twamba kwĩelewa kwa nĩ yu. Yu mũndũ ũũ nake no wene, yu mwene, ũla ũmetete wĩa. Okie amwĩa, nĩ ũvonge. Okie amwĩa, yu. Ngena nathi. Ne wĩ kasũva kamwe mũnywe, na mwĩ mantha nũmũkumĩla vaa mũkĩlĩtye piũ mũthi piũ. Na mwĩthi mũkone andũ ala angĩ ma wathi, ũmanya ũndũ wathi umaalũkĩlawa nũndũ yu. Na yu atwĩkana kana ĩyo yake, nĩwokũnaa vo. Ai. Na ve icikĩtwe, ve icio. Bala, bala. Ngalĩ sya ndonomu. Ndavye story. Bala, bala, ai. Ai, mwana, mwana, ngathĩka akuie tene, mwana. Mwana no ngongea, ngathĩka akuie. Aiye, nĩwĩsĩ story ĩsu. Kana kĩlangu, waĩ ũnakũna vovo na ĩvinda. Wetha apuzwĩte vyũ. Ĩĩ, lakini we ooka, mĩio ĩla waĩ nayo. Nũndũ maendie ũkomboa sijui nĩ kwa mbailo, nĩ kwa pandũ. Maendie ũkomboa, makonewa deposit. Mĩio ĩla wookie nayo, yakilia ki. Masyoka makomboa mĩio ya mũndũ ũngĩ, amplifier yaungua mpaka yatoa syũki. Lakini yu mesa kwĩtĩwa ya Mũnzaire, mũko. Mpya. Mpya. Ila na kwanza mixer pia na ene nĩ mbee wela kanyoto kĩndũ ta mesa ĩno, mpya kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩndĩ ĩsu yeekie kwakana mwaki, ĩka ai mwene amea nĩmo matese kumaalũkĩla mbandi mathi vyũ na. Vinye kũla ngũnĩte. Nĩngũnĩte challenges nĩ syene. Lakini still, ve kĩndũ kĩmwe, yu ndisĩ kana nĩwĩw'aa Kativũi akina kwasya ve ngai sya wathi. In reality, nĩvo si. Seriously, sya waite. Nenda kũnenga example. Sya ũmantha. Ĩ, wathi ĩ. Wathi ndũkaa Kĩkamba. Ndwĩvundĩsya wathi. Na Ũ wathi ũndũ ũw'aa, nĩwendaa ũmanye, ethĩwa nĩwatw'ĩka musician, ve syĩndũ sya Kĩkamba, nĩvo syĩsyo. Nũndũ it's a different talent. Na different talent, you have, ve ũndũ ũla ũmewelcomeaa kwaku. Kwa nzĩa ya Kĩkamba na pia spiritual. Ona? Nĩkyo kĩtumi wonaa, etha nĩ wathi mũyũ launch, waumya wathi. Ũndũ wa gospel, ũĩta andũ ala angĩ. Mũthi mũkavoye, mũkeke syĩndũ, na mwĩya, na mwĩka ABCD. Of which kĩndũ kyu kuma tene kyaĩ vo. Abraham. Amũtũnga Mbivilia, nũndũ ona nĩ wanu wasomea Mbivilia, lakini nakwa nĩmĩsomangaa mũno. Abraham, o Ngai amũmbĩte, na akomba kĩla kĩndũ kyonthe, nĩwamwĩie nenda ũnthembee. Nũkw'a? Na Ngai nĩwombĩte syĩndũ isu syonthe, Ngai nũkũnindi kwĩtya kĩndũ. Avanzi etia kakana, etia kana. Na kaikoka. Etia kana kekoka. Na kana kau, wakũna hesabu ũndũ Sara wakanengangiwe. Akanengangiwe mathĩna mũno vyũ. Lakini Ngai atwĩka nĩko kana. Na nũndũ wa mũĩkĩĩo wake, Abraham aenda ũthĩnza kana kau, Ngai amwĩa ndũkathĩnze, amwĩa ve ĩlondu. So, a sacrifice. Sacrifices syĩthĩawa syĩ kĩla vandũ vonthe. So, this spirit ya music, ya kĩwathi, nao nĩthĩawa na sacrifice yayo. Sacrifice ĩla Akamba masyaa kũthaĩwa. Ĩ kũthaĩwa by the way. Nokwatia, you, that sacrifice, nĩkw'o Akamba tasyekara, tasyaa kũthaĩwa. Na ũkona wathi wa wambĩĩa, no ya mothaĩwa, in a proper way. Ũkũnengaa thĩna mũno. Kwathi ũkaojia shotoi. Akaota vyũ ũndũ wathĩnisye nĩ wathi. Mũthenya ũmwe. Yani ambeleisye ona nĩ more worse mbee wa ĩsu ya mwana ũsu, ndiũ kamanthĩa shoto. Nũndũ ambĩie, aendie mbandinĩ, sijui ngalĩ yathũka, ngalĩ yathũka, mosa ngalĩ ĩngĩ, mĩio yathũka, mose ngalĩ ĩngĩ yakwama, maimalatie ĩtinga, ĩtinga yũkĩte makwamwa, yalika choonĩ. Yani, mwene atatũmanĩte. Ĩĩ. Na pengine takitha no etie kĩvunzu kasye. Ene ntokona wathi, eka ngeka ati na ngamũthoea kĩla mwenda. Nũndũ menda syĩndũ syendaa mbũi na ngũa. So ina moyo, wathi wendaa ndondike. Nwendaa mũndũ, or sometimes, wesilya. Ũketha wĩ serious on the issue. Na nũndũ wa kwĩtha nĩ syĩndũ spiritual. Mwĩsĩ ve spirit ya Ngai na ya kĩkũũ nthĩ nũndũ nĩvo ĩ. Nĩwaĩlwa mĩtwa spiritual. Ivi andũ aingĩ mambĩĩsya wathi. Na mambĩĩsya wathi, mayũlwa kana there is that spirit, na nĩendaa recognize. By the way, musician, we, nenda ngũkũlye. Mbana nũkwona musician, maravika class 8, metwa ngalĩ V8. Why? Nĩ talent. We nĩwĩsĩ kana wĩtwaa ngalĩ, ona kũtwaa kakalĩ ka 100,000. Waĩle kwĩthĩa ũsomete ũkavika university, na ũkosa degree, na ũkathũkũma myaka 3. Nĩ kana ũqualify kwosa ka loan. Kana ũqualify kwosa ka loan ya 800,000 kana milioni 1 ũthooe ngalĩ. Na kwĩtilwa mpaka wĩpa. Ĩĩ, lakini yu asanii, wĩsa kwĩtha mũsanii ũtaathi vandũ. Anakaa lavish maisha. That thing. Kĩu, ive kĩndũ, ndisa nweka research. Kĩu kĩtuma syo andũ makwenda, na ũkwata mbesa sya mana, na ndwathi college, na ndwasoma. Nĩvo kĩĩ. Na no nginya itĩ ũkyaatĩĩe kĩnzĩnĩ. Na wakyaatĩĩa nesa, kĩkũtethya. Ingawa tio kĩnengo, ĩĩ, nĩ kĩnengo. Nĩ kĩnengo, nĩ kĩnengo, lakini no, kĩĩ. Oyu na itĩ ũkew'a Manyala e vaaya. Na ũkiwa mũsanii Diamond e vaaya. Andũ mekwatiwe Manyala. Mathi kwa Diamond, why? Monthe no inengo. Wathi no the spirit. Kĩĩ nĩ spiritual. Music is spiritual. Akwate? Na spiritual ivula ndia syĩndũ mbingĩ mũno. Ĩ spiritual vethaa vena a lot of challenges. Spiritual challenges. Aya, ĩ spiritual. Wĩthĩawa na a lot of interest na andũ. Na mũno wĩthĩawa na a lot of interest na andũ. Ve syĩndũ syĩtawa power of the tongues. Ve mũndũ aũneenea naĩ yũkwata. Ve mũndũ aũneenea nesa yũkwata. Kũu yu ũbalance ya maisha ma andũ asu monthe. Nĩkyo kĩtumi wonaa mavinda angĩ asanii angĩ mokĩlaa vyũ. Makokĩla maketha me ĩũlũ vyũ. Na ũkwona mũsanii ũngĩ wĩna myaka 30 na mũndũ ũsu ndethoesya kĩatũ. That is the different we are having. Kũu ũsanii wĩ mathĩna. Na andũ makwasya mara nĩ kwoa. Na nĩ pia still nĩ spiritual, nĩ wa ũimũ. Angĩ ma leo Paulo, na kũna mbandi yakwa ya Paulo, atase nĩ wa wa kĩsasa. Na ningĩ vo system ingĩ ngona mbandi yakwa ya makwete customer mũno, vo syĩndũ ingĩ ndonya ikosa ikandete customer. Ũkwĩthĩa, you are very poor performer, but unakuwa na crowd. Why? Si unajiuliza swali moja. Ona ngũkĩkũlya. Mbala nona andũ maperformia poorly. No kuona kamũndũ kangĩ kaina nesa, ona wathi nesa na kamũndũ kona ke silingi 5 kaya, yu ũkĩkũlya jamani, kĩu nĩ kyaũ? Nethana ila discipline no weta. Kando na discipline, ve nature ĩngĩ nao pia yũkaa. It is unexplainable because it is spiritual. Na ici syĩndũ ici syonthe wakũna, nothing is permanent. Advice yakwa kwa ana muziki nĩ ũkwatye ũndũ, ndũkakwatye ũndũ ũmwe. Ona wĩoneka wĩ for meat wisdom. Music is part of the business you should be doing. Oyu tĩkuma vaa. Tĩkuma vaa in the next 30 kilometers. Ti 30, around 40 kilometers. Nyie mbakanĩte mũũnda wakwa wĩ Kwale na Uhuru wa Kenyatta. Nĩ beacon ya Uhuru wa Kenyatta nĩno vaa. Wakwa nĩo vaa. Nothangeania na mang'anda asu. Ti ona ti mang'anda. Tene andũ nandavĩtw'a kũndũ kwaku na ndiũkwata syĩndũ syaku. It is about information. If you don't share information, the people who can help you. Information is power. Sure. Welo? Information. Na ĩno ũndũ andũ aingĩ matwĩka azanii, mevingĩa nyũmba na iveti syoo. That is where now, wĩw'aa mũsanii athelile na syĩndũ syake syakuwa nĩ mũka. Nũndũ ndeonana na maũndũ, akamanya kana iveti nĩsyendaa, iveti nĩsyemanawa na mũũme, andũ maikawata. So, kuma lũka nza wa mũsanii, ambao mina ũsanii, wamina kwina, kuma lũka nza komana na imwana ii sya mĩtaanĩ. Na yu mavu amina komana namo. Ũthi ũkakomana na andũ ala angĩ, na wĩlika mahoteli aa manene komana na anene. Maũtavye kwĩthaa kwĩlye ata.